Online tawh chôta Khazohpa a chhokhei awpa ta hmô kha ta ta, na vaw hlao theipa, nama zydua chô liata chôta Krista moh ta lona, chibai na lona, cha hmia ngâsâ ei na tahpa chhao kha, mania liata vaw reikhei ngâsâpa cha. Khazoh ngiachhiena baona tei pi ta, ama daihti zy cha, miakha hnôh miakha hnôh kha, vaw pie lâ ma pi ta, atanoh he, ano he cha, program, ama thôhna, ama palihna hawhta vaw châ hapa ta. Cha ma pie chhôh zydua ta liata, abybâna zy aw hra vei, taomana zy aw hra vei. Nôpei pachârôhna zy aw tlâ hra leipa ta tlâ tlai ngâsâ ta Khazohpa ama chhona liata chôta ama so châta ama lâ hmeiseih. Ama thla châ chô ama lâ hmeiseih tahpa zy pahno pi ta ama lâ hmeiseih. Zâ he la liana khata, Khazohpa ama chhona liana khata, ama pastor châ tawh châ sy. Cha tawh he ta ama pastor kâ liata tawh zy chhao châ sy, Khazoh thâtihpha bie zy maniah vaw pachu ei ta, ama bie tlâ pi na zy khata, thata pha ta. Kei zâ he la ama di nei zy chhei chi cha, ano he kei daihti châ khei cha, âmo pastor no ama reih chi kha. Ngiapâ ha hi la, âmo ta ta châ ha ba, ba pi ta pi tai le. Ama daihti hneipa, ama daihti, nama pachu kha Khazoh bie nama pachu kha pha ta, ama lâ hmeiseih. A châ chôta Khazohpa chho aw ta ama vaw tawh, cha kha rai châ chôta, Khazoh bie lâ tawh he hmô kha ta nama pachâ khei lai hi awpa châ aw ta. Âmo liata chôta Khazoh thâtihpha bie, hmô kha ta nama pachâ khei aw cha, zâ he la liata a topic hnei chi pa. Khazohpa hmâ tlâpa, thôtliapa tahpa, 2-na Timawthei, bei 2-na pa, tlâ 20 tlâ 1-na pa, bie chhôh liana kha ama lâ châ sala. Cha tawh he ta âmo he KTP no Zo Conference daihti liana he ta KTP secretary pa pakha châna lâ tawh he ta. Yawpa daihti miakha pa rônah ngâsâ ma tei na he thata ma kâ chi ta. Ama deikua la kaw pachâ ta e, khai KTP Zo kô kha chhôh, âmo chi thana kô liata sa ta. He hawh daihti ta liata daihti ama tei thei zy he khai, âmo zy di chhona vâ châ ta pha tlôh. He hawh ta tei bu tam nama pie ha châ ta kha. Kei pha ngâsâ kha ta vaw la hi ta. Kha vâ kha ta nôpaw zy chhipa pastor no zy, nôpaw awnano nôpaw chhituh no zy hluhpi nama aw ha kha la kha ta. Âmo he ei vaw dei he kha rai châ chôta cha ana ngâsâ la bie na. Kha rai châ chôta nôpaw no chôta, ei si ta. Kha rai châ chôta nama kha na daihti maniah vaw ma pa chi zy ta kha. Âmo he ei vaw dei thei na châ bie ta kha. Nôpaw zy chhipa na âmo he su liata vaw tlô nama zydua chô la liana khata. A vaw reih cha ni khei pa cha. Biehrai bie miakha, a hmeiseihtuh chai liana he ta, ama reih châ bie sala, ngiachhie ngâsâ ta cha thai na châ khei cha, project ta liata kha nei thla kha maniah za pala pa thei bie u la. Zâ he la kha pastor kâ liata kha vaw tao na kha, vaw hmô ta e khai. Hawti no he, he aw he pha tlâna cha, châ cha. Hawti no cha he ta cha, a châ hi lei sam nei vâ ha na na châ khei ta cha. Kha bie kha, ama chô ta lei tlô ha na sala, lei sa a aw ha na khei ta cha. Kha kha chi do to haw ta, kaw lai ta. Cha na kha âmo châ ta tlâna châ haw ta, ama chô kha na ama vai na ta. America sawhkhâ nama râh châ chôta baona châ haw ta kha, zâ he a taona kha, mei lei ta ta vaw chia tu ha vâta, khei tu ha vâta, ama ha kha copy vaw la nei ta. Ama ha ta haw kha, ha la thi la, ei bao chai ma ta haw ta. Ama deikua la pha la dei, ha la thi la, ei bao chai kha la pha na. Pha la kô châ kha la kha rai châ chôta ta kha, a vaw reih cha ni khei ngâsâ cha. Cha khei cha, Biehrai reina miakha thai vaw hnei tyh sala. Ama bie tlâ pi ta cha ama Biehrai, 2-na Timawthei, bei 2-na pa tlâ 20 tawhta tlâ 21 chhôh bie he vaw reih aw. Châhrasala, aryuhnapa liana chata, hnôhbô tâkâ nata ngôh ta taopa dei aw leipa ta, thôh nata bie lei ta taopa zy chhao aw tawhta, thôhkha pasô awpa aw ta, thôhkha deikua cha pasô lei awpa aw hra. Chavâta chapaw ta, pasô lei awpa hmô zy tawhta pa, a nô phaphao ta, a pathai khiahtala, hnôhbôpa pathaihpa Abeipa, hmâ tlâpa raihria phapa, tôh liata ama chipa, pasô awpa a châ aw. A bie pathaih ma reih chô liata Khazoh ta thei ta baona maniah pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna chi maniah aw ma vaw, amen ta ma hlao aw. Bie chô nô chai ma châ lô ngâsâ na. Ama na chhao thei aw châ nai ti pha zy tei pi ta ma châ lô. Na reithaina hlâ lâ tawh châ sy, thlahchhâna lâ tawh châ sy, hneina lâ tawh châ sy, Nama za chhôhna khô lâ liana heta, atahmâ he na bie pathaih tawh heta, nama hmâ tlâh awpa thôh tlai no zo khu ta ma, hmâ tlâh awpa ta ma tei bie haw tahpa, hmokha ta ta pachâ khei awpa ta ma châ. A reituhpa nata nathlietuhpa nei ta eima ngiapâna liata nama hmâ tlâh awpa, pho chanô pho chapaw zy ma châ thei nawpa ta na bie baona na pie bie aw ta na, bie chai Zisu moh ta eima chakao he. Amen. Cha khe cha, a bie chhopi hla liana khata, mane hla liana khata, KTP ama chhihna pa, KTP a chhihna pa he, ama khatuna liata vaw reikhei ta. Cha cha project a liata khata a la ha ta ngiachhie ta vaw mei bie la. The purpose of our youth department tahpa he, constitution liata kha, Mara cha ama chapai kha mei ngâ châ na ta. Vei châ la tawh heta vaw pali nei ta, a ba a ngia tlô ma tlei li za aw haw bie ta. Pachâ zy zy na thai bie la, kei ta ei pha theina khata vaw tao kha bie châ ta. Kha liana khata, a nei KTP conference châ ta, KTP conference liata vaw ba ama pho no zy he. A nei conference committee nama tao cha khu haw, nama chhih ne. Tahpa kha nama nô no la zy, nama paw no la zy, ta ama khi nama ngâ la zy, ama tlô khu nai ti liana khata, rei aw pi mu ngâ sa cha. KTP a chhihna he, a châ tawh he, me panga aw ta. A me khana liata heta ama chhihna châ tawh cha Krizyhpa thôh tlai zy ta, Krista chakaona liata tei vy hnei thei ra awpa. Tahpa cha, mei ngâ la tawh liata ta, a chhihna pa purpose me panga no liata, me khana pa to participate in the ministry as a part of his ministry. Tahpa kha me khana châ ta. A me nona liana heta Krista thâtihpha chhôh pakaona liana heta, awnanopa zy thapatlô nawpa. Tahpa châ ta, he liata, mei ngâ la tawh he cha, to preach the word of God and to encourage for those who weak in spiritual as much as we can. Tahpa cha, a me thôhna liana heta, kua ma a chhihna pa châ tawh, a me thôhna châ ta khe cha. Thôh tlaipa phahlao zy hrozie nata, nô cha tao pathi nawpa. To abolish the behavior characters of ungodliness in our youth group and to take that to the righteousness of God. Ama kheizie nô cha dei khao lei kha, Khazohpa lâta a dei pakhy thei nawpa ta, khu ta ma ma chhi kha haw e, tahna pa, a me thôhna cha. A me palihna liana heta kua ma châ he ta khei ta cha, awnanopa paohropa zy liata thôh tlaipa nata akyna, nata apôhkhana hnei thei nawpa. Krista liata pôhkha, sâkha, thikha, sai châ pi ta ama ngiapâna liata. Ama chakao kheina vâta a nanei thei, ama deikua la keimo cha we are one in Christ. Pôhkha ama châna liana khata, to be fellowship with other group, other youth groups in Christ and unity in diversity. Tahpa a pôhkhana, hmokha fellowship no châ heta, ama chhihna chhao kha, he Krizyhpa thôh tlai pao nawpa ta ama chhihna chhao kha châ ta me pangana liana heta, kua ma ama chhihna châ e, ta khe cha, MECA, awnanopa raihria nata, MEC châ chakao si pakhao pi châ awpa ta, a tua tei liana heta, a bu a ngia ta, nama tao ma khena zydua liata heta, tao khi lai, khe khi lai awpa, tahpa châ ta, mei ngâ la tawh heta, vaw pali cha, to take the responsibility of stewardship in assembly conference, where the Mara Evangelical Church in America Church Council give us a responsibility. Tahpa he he ama chhihna pa châ tawh, he KTP no youth department ta ama chhihna pa châ tawh me pangana châ e, tahpa kha, nama pahnei khai bie aw ta, cha pakhao pi conference nama vaw cha kua nama chhihna e ta khe cha kha kha nama rei khai bie aw kha ta, a châ haw khei ngâ sa bie pa kha cha. Cha khe cha, a bie chhôh lâ liana heta, ama bie tlâ pi pa chhôh lâ ta la, ama pie aw châ sala, ama ta bie tlâ pi pa cha, Khazohpa hmâ tlâhpa thôh tlai, tahpa châ ta. Mei ngâ la tawh heta, ba ta pia châ maw la set apart in godliness and for God's purpose. Khazohpa châta hmâ tlâh châ awpa. Thôh tlaipa zy. Khu ta ma hmâ tlâh châ awpa. Tahpa bie he, hmokha ta ma châ khei aw khei ngâ sa cha. He liana heta Khazohpa he, chapaw tao chhao châ sy, a tei tao hmeida zydua chhao châ sy, a chhihna hnei ta, a tao sai châ ta. Hla a phituhpa hla zo liata avâ lâ mei ta, awsi nata thlahpa zo ta Khazohpa rônahna a lâ ta, tilaipi lâta za mei nata a chhôh liata pahrâpa ngâ zo nata, a chô liata a awpa pawpi zo heta, Khazohpa rônahna a lâna châ ei, tah ta. Chakhei cha, Khazoh he kha ma keimo he maniah a taona châ tao pi pa, tahpa he, a hmeiseih tu ta pachâ awpa a bao ngâsâ cha. Ephesi bei 1-na tlâ 8 tlâ 9 liata, Khazoh duahta lei kha ma hmô châ ta. Kha liata, why did God create a human being? Khovâ ma Khazoh he chapaw Adam nata Iva he maniah tao, a vaw tao tuh ei. Chapaw he khovâ ta maniah tao ta khei cha, a chhihna na aw ei. Cha a chhihna cha, âmo parônahsa awpa he na, a chhihna châ ei. Khovâ ma ano he, Khazohpa ama parônahsa thei vâ, tah khiahtala, a châpa na aw ei. Cha a châ cha la, pahnei ta, hmâ ta, laiseih khei ta, ama hreina ta, ama pie khiahta Khazoh eima parônahsana châ ei, tahpa he, he bu tawh heta ama hmô châ ta. He Pawla ta Timawthei neina vâ a vaw chapaipa he, Rawma râh liana heta, Khazohpa thâtihpha bie vâta lô ei liata tah ta, a hnôhpa chi chai liata a paphupa châ a châ. He a hnôh chaipa a paphupa letter châ ta, he he, AD 607 chai chô liata heta, a châ haw heta reih ei ta. Khovâ ta ma, Pawla ta he Timawthei liana heta, he châ he paphu chô lô ta khiahtala, Pawla he Khazoh raihria châ vâta, na tao awpa he, pheisaih zo hawhta pachâ mâ. Pheisaih zo ta a dupa a chariahpa zo daihti liata, a khihsa tao tuna kha pachâ tlâ vei. Lu a hneituh zo ta, lu a hneipa cha, a hneituh cha, a hneituh awpa cha, tahpa zo hawhpa, a khei khina pa. Pawla kei nei la, Krista thi ta a thao heihna tahpa thâtihpha bie a chheina vâta, Rawma pheisaih ta na patu ei ta, thao ei liana khô hi ne. Ama deikua la, keima Pawla la chahao ta thao ei liana khô ro ei ta, Khazoh bie deikua la chahao hlei vei. Khazoh bie deikua la chahao tei ra vei, tahpa a khei khina bie. A bie chakhao chakhipa zo bie reih he la, lydiana tlâ châ ta. Ngiapâna liata lydiana chhôhna châ ei. Bie chakhao chakhi chhôh he kha ma ta reih châ vei. Bie hmeiseihpa liana heta, thari thla ta, laiseih ta, hreina châta, hmâ awpa he na, a peimawh ngâsâ ei, tahpa kha Pawla ta, Timawthei liana khata, a hnôh chai ta a thi bâ awpa na khata, châ vaw paphupa a châ tahpa he, he bie tlâ na zo heta ama hmô châ. Kha cha khei cha, he liana heta ama hmô châ, Khazohpa ta chapaw maniah a taopa, a châ tao pi cha, ama mei parônahsa awpa châ. Khyta ma ama parônahsa thei khuh vâ, khyta ma ama parônahsa thei aw, tahpa nata a zo heta, Khazohpa hmâ tlâ châpa, thôthliepa, tahpa he a khao si heta, ama la châ. Kha, Khazohpa hmâ tlâ châ awpa hmâpa cha, pachâ aw châ khiahtala, khei a chi chi. A châ cha Khazohpa a hmâ awpa chapaw cha, a tlâ leipa zo thlahchhâpa ta patlâh ta, a nôpie vâsâ vâ rairupa zo châta a thlâh nawpa châ chôta, thlahchhâna hlaotloh awpa zo châta, Khazoh a hmâ cha, a rônah ngâsâna. He liata khei chi vei he cha, Khazohpa a hmâ bie saito châ sila, Khazoh pho chanô pho chapaw ma châ lei khiahtala, ngiachhie chi chaina châ. Khazohpa cha, Elija zo ama râh liata Ahaba, Khazohpa reih a ngia khao leina daihti liana cha, chakâna thata, peitlôna daihti liana chata, khao la, khi chari chavaw liana khita nie awpa na na papha awpa châ chata, a chatuhpa awpa ra aw aw ne ta. A reikhei cha Khazohpa a hmâ awpa tahpa cha, Khazohpa cha ra aw zo chhao hmâ ne. A khei khina hmâ he, a hmâ thei lei ma kha ma vei, ama a hmâ khei khina hmâ he. Ama deikua la keimo châta pachâ awpa cha, Khazohpa a hmâ châpa, A pho chanô, a pho chapaw châ pa aw, ma bu ma sa cha e. Khazoh mei parônah sawnaw châta, America liata a awpa Mara pho châ sy, Kuki liata a aw Mara pho zy châ sy. Na la phahnaipa chi, ta awpa hi, mei kham pha. Khazoh ta phahnai aw ta, mane a tao châta, a chuna chi sai châta. Ama mei rônahna châta mane a tao sai châta, phahnaipa chi na ta khei la, mi ti pei a tla tla na châ e. Ta tai hi ta bie khai lei ta. Chavâta ama phahnaina pa, a kona ka aw khai. Khu haw lei kha ama phahnaina, tahpa ama phahnaina, ku ta lei kha ta, hmâ tla châ thai aw kha na ne, a pi mu ngâ sai. Ta pastor kha liata chôta, hmâ tla châ aw na su liata, hmâ ta nama aw lei khei la. Kha, hmâ lei, châ pho khei kha na, na vu na chô tupa hi zy, a hmâ ha zy. Tahpa kha za he lei kha mane vaw chu ma la. Hi chô hi, ama mei ti ta, kha, Pawla ta khi khei cha, ei ta vaw pakheipa. Ei hi khu ta ma pakheipa ta khei cha, ei cha. Cha ei ta taopa cha, ta kaw ta taopa cha ta, ngôh taopa zydua kaw, ta kaw na ngôh dua kaw hi châ lei ta, a chô lei hi ta, thei na ta, keimo la cha mo la, okay, bie lei na, ta taopa chô aw ne. Hmâ awpa aw ta, hmâ lei awpa chô aw ne. Hmâ lei awpa no zy, a phahnai lei awpa no zy. Na hmâ ha ngâ na châ khiahta la, pathaih chi. Khazoh ta a hmâ tla châ awpa, châna du hmei liata a du lei chi. A ri khei cha, Khazohpa chakaona raihria lei awpa, chakao tu awpa cha, pathaihna, hreina, hnei awpa na pi mu ngâ sai. Tahpa hi, hi bie hi ta mane chu ngâ sa cha. Ha liana hi ta, a rao liana hi ta, a thopi me, za pachhai hi nei ta. Hi liana hi ta, a thopi za pachhai no cha, a me kha tu na liana hi ta, cha liana ta pathaih thei no cha ni ta, free from sin defilement. Moleina ama chô liata, a aw zydua ta lei hi, ama pathaihsa pi. Cha ama pathaihsa kha di cha Khazohpa hmâ tla awpa, châna liana chata, ama ne thai cha. Kha, cha kha, cha kho va ama chô hi, ama body, ama pô hi, a pi mu e ta kha ta cha. 1-na Kawrini, bie 12-na pa, tlâ 7-na chô di liana hi ta. Keimo cha, Krista pô nama châ. Phatlena lai pho zy pachâ chi. Ama pô hi, a hao ma châ ta khei la, Krista pô nama châ ta. A pachâ zy nama châ ta. Krista pô châ pi ta, a pachâ zy châ pi ta. Cha a pô ama vupa keimo mane a pahmâpa, mane a pavusapa cha, ama hmâ cha khao cha khi thlâ thli so ma. Pachâ chi. Ama khei daihti haw ta, ama kheina su la liana hi ta, lu kha tlô ta ama sapa pôpa. Hi Zisu Krista pô hi, ama hmâ haw e ta hi. Tlai lai pho, a ha ta châ ti, phopa, zydua ta lei hi ta, pachâ aw tha, pi mu ngâ sa cha. A me neina liata 1-na Kawrini bie 3 tlâ 16 liana chô e ta. Nâmo cha Khazohpa a chôna eina châ e. Ama pô hi Khazohpa a chôna eina châ e. Ama pô hi Khazohpa a chôna eina châ e. Pathaihsa awpa na pi mu e. Pathaihsa awpa na pi mu e. Cha taw hi ta Biechheituhpa bie 11-na pa, tlâ 9-na taw khata, ama za mei ti liana khata, ama hmô cha ku ama hmô e ta kha ta cha. Biechheituh chapaituh hi Solomon châ ta. Ama vaw chapai liana hi ta a hmô cha khu ta ma, a hmô e ta kha ta cha, a chapaina liana hi ta a hmô cha khu ta ma, a châ ta kha ta cha. Phatlai lai pho, nama thu tlai daihti liana hi ta, nama mei ta mei chi ta, nama palôhru ta pachâ chi ta, nama mei tu khei zydua ta la, tu thina daihti na châ ta. A châ cha, phatlai lai pho no cha cha mane a pakhâ awpa aw lei ta keimo sai ta ta, a freedom cha ma ta aw thei cha va kha ta. Ama kheina haw tu thei ne. Ama deikua la, a hnôh kaw liata kaw pazi kha cha, ama deikua la, Khazohpa ryureina hmiakô liana chata kha nama tao zydua ta la kha, pachâna châ e ta. Cha kha cha ma lu kha tlô cha ma tao hi la, kha ama tao khai la ta mane pachâ he la, mane ama pachâ awpa kha, keimo ma tao la kha ta ri thei aw na pa ma tlô pha ha na cha kha, kho ma ma tao awpa cha a ya ta aw thai ku e. Tao kha ne, Solomon ta biechheituhpa, bie 9 liana khata, a A vaw rei châ e. Biehrai hlei kha liata kha a vaw rei châ e. Chavâta thata pachâ awpa peimawh a sâ na. Ano he, na kheina dâh hawhta, a kheina dâh hawhta ama thao tlai naiti liata, ta kha sona thi ama chabâ naiti liata ama pu thei na, ama nie thei na, ama dei thei na. A peimawh châ. Kha ryurei awna daihti liata khata, maniah a vaw pachâ pakhu aw kha na, a thata rairu châ e ta. Pôhpa vaw peimawh na he, Khazohpa hmâ awpa daihti liata thata peimawh. A châ theipa no zao chei chi cha. America liata he ta, achuna zao vaw chu lai ei chi ta. Business zao hluhpi nama pu thei aw, businessman zao hluhpi nama pu thei aw. Cha to he ta officer, HSC liata zao ta nama aw lai thei aw. Cha lei kha ta politics zao liata chhao ta, politician no zao hluhpi nama aw thei aw. Cha to he ta tei ta tao no zao chhao ta, anupinya la chhao ta, musician no zao hluhpi nama pu thei aw. Pachâ awpa cha kha zao dâh ta, Khazohpa rônah na sai châ ta. Ama deikua la pachâ awpa peimawh cha, cha kha ma a rônahna châta ama kaw tlô thai nawpa châta Khazohpa ta khu hawhna kha ma hmâ lai ta ei ta khiahta cha. He liata he ta Luka bei 1-na tlâ 15 liata ama moh liata he ta vâlyuhchâpa chata Zakaria hnohta a zu ta, Na lupinô Elizabeth he pha vaw hnei aw ta, na pao chhôh liata a y nei tawhna he ta Thlahpa Pathaih ta bie châ vâta, parina, parithiana rai vaw dei, vaw tao vei, uain rai rai ta vaw padeisa vei chi. Na alcohol rai ta vaw padeisa vei chi. A châ cha Thlahpa ta bie ha châ vâta, kei a hmâ awpa, John Baptist châ vâ he ta, na Baptistu Zawhana a châ awpa he ta, chapaw a chhôh tawhta a vaw pu awpa, chapaw lai a vaw pu vâ he ta, tah ta na, a vaw pih hlâ taw hei hai khata, pathaisa awna a vaw rei lô khai e ta, a vaw chei lô khai e. Ano chhao he, keimo chhao he, cha cha la maniah chei. Khu hawhta ma maniah chei, Khazohpa bie tawhta maniah chei. A hawh hmâ ta ma awnanopa nôpaw chhituhpa hmâ ta la, ama thei lô lei cha. Cha cha ma pathaisa ha na châ khiah cha, ama pha he thlahchhihna baona a kaw tei lai awpa na ta. Keimo chhao he, cha tawhta ma pathaisa na châ khiah cha, Khazohpa hmâ tlâ awpa ama chi cha na, nama châ ha lô e, ama chi ta aw cha na châ e, tahpa he, he liata he ka. Ama nei liata he ta flee evil desire tahpa châ ta. Cha cha khu awpa ma châ ta khiah cha, moleina palôh pho tawhna he ta a râh phai ha awpa. Moleina palôh phopa tawhna he ta a râh phai ha na peimawh ta. He he, Zawsua bei 7-na vâ, tlâ 9 tawhta tlâ 21 chhôh he mei ti ta hmô. Kha, khata ma a kha he a châ ha ta khiahta cha, a chhôh liata he ta moleina rai vaw hena dâh he, Zeriko khihpi, Ai khihpi, Kana râh nama chapena liata nama chape awpa, Izarei mo zydua ta la, nama va chape lai awpa zydua ta la, Zawsua aw, a chape lei he. Ama deikua la, nama tlôti liata chata he Zeriko nama pahnie daihti liata he ta, a chhôh liata hmeibu a zydua ta la lô la, a bie châta, kei châta, Khazohpa châta, sôh nama phei khai, a hawh hmâ la tlâ vei chi, bie ta. Moleina palôh ru khazoh ma rai he thai na cha, he thai na cha. Khata na khata Akha ta khi khi, Akha châta chapaw mei châta. Akha he ta, kha zatu ei Zeriko ma za pahnie ta na khata, a chhôh liata la tlâ kha vaw thei khai ha ma vaw, kha chhôh liata ta, chô lai no, ama zu nei ta ama palôhpa chapaw no, kha siekhô nôdi kha maniah palôh châ vâta, maniah thei lei vâta, maniah lei lei vâta, ama dei palôh la, cha liata cha nama thei khai zy, a tahpa kha. Kha daihti liata khata Akha he vaw mei palâ ta, a palôh a la ha cha Babylaw pei na a hmô he ta. Babylaw pei a hmô na thata palôh la ta. Cha to he ta khu awpa ma hmô vei he ta khiahta silver, sôh na hmô he ta. Cha to he ta he liata ma za mei vei he na ta, ngôh na hmô palôh he ta. Cha no cha a hawh hmâ na hmô tlâ vei e, tah ta. Kha na khata a ru ta la ta hmeibu chhôh rao ta liata kha a no tha he. Ama hmô tlâ ma ta khiahta la, chapaw pa cha a patu la zydua ta a hawh hmâ hmô tlâ vei. A hmôtuh cha Khazoh cha, Khazoh cha Thlahpa châ vâ he ta, maniah hmô ta, a hmô ha khata. He liata khata, ei kha cha Ai khihpi kha patu ba he cha. Ai khihpi kha patu châta vaw ei ta. Ai khihpi he khitaw châ tlôh ta. Ama deikua la, Zeriko khihpi kha tlu no ta, a nei ha awpa, a tha tlôpa. Chare chaichi hnei ma ta ama pahnei ha cha la, ai ki pi la, kha rai cha chô ta, sa thôh ta vaw ha la ama pahnei ha ne tah kha ta, thao lei no kha mo pachei sa cha, Zawsua kha ta e ta thao thôh kha vaw ta tu ta, a vaw patu sa chi cha. Vaw chadai, vaw chadai, vaw chadai, tu, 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 ama thi so khai ha. Kha le kha Zawsua kha thata tai ka lu ta cha ha ba. A bie ba. Cha hawhpa lao cha ma. Kei he he su zao he tlô thi aw ta, hala zao he tlô aw ta na ru pa lao chi. Zawda cha vaw na cha ka sa li la. Zawda kâ le kha ta paha aw pa ta. Na ru ha li chi ta. Ta kha ama chi sa na kha ta. A ro ta. Thata cha e, thla cha ta. Khazoh ta za hmô. Ta ka la cha ta ma, nama tu ha le ma. Mei li nama cha cha pahnei ha ei cha. A hao e kha chô le kha na, a pao chô le kha ta, a mei li chi. Ta kha vaw he hi la. Cha na cha ta kha kha research vaw tu la vaw la papu ha la. Kha kha na la papu na cha khe la. A cha chi thao khi ne, ta Khazoh ya vaw kha ta. Zawsua kha ta, he hi, he hi ta a hao ma ta kha, he, a kha he cha he. A kha he kho va ma he na la ta khe la, kha a vaw tlai chai tu ta li he bi ne. Chan a vaw thi li ne, a vaw la tla mo ho bi e. America le aw pi ta. Ama du hmei Khazoh ta ma ne pasa ta. A kho va ama cha cha li ta, a nge chi na bau na cha. He daihti le ne ta mei li na ri pa su na he. Ama chô le tlan cha khe cha. Khazoh cha ta phan hai khom pi. Khazoh mo na na tei thi khom pi. A kha to ni hi ta chu o ba. A kha to chu ha. Kho le ma hmô ta khe cha sô la tlai chai. Sô hi dollar hi mei li na na cha e ta hi. Daihti ma ni le bi ma ri hi ma cha dei bu. Ve ra le a mu do sau no hi pakha thao e tla he. Kho va ma pastor ta thao e tla he ta ma khe khi cha. Mi ro pia ma kau lo, nga ro pia yo chi ma ta pio na ri ha ta na. Ba ta i so ka mu ta ya sue pi thao pa tla he ta. Cha ri khe cha dollar hi mei li na ne ma ta khe ta cha. America so kha la, America dollar hi a hao e mei li na ne ta ba ru constitution khu ho le na hmô vaw ri. Ta za cha chi hi de to, ta za de chi ba. Dollar hi mei li na cha li ta. Ama palôh le ta au ba, palôh chi ba a hi sa ta to vau ba, devil desire. Ama ni kha ta, tlai chai na ma na pahni so kha ne, mei li na cha e. Dollar hi mei li na cha li ta, a chau fo ta, ama va tlai chai na kha ne, mei li na cha e. Kha mei li na kha kho to vau ma cha, a hi sa ta. Ri ba su na to ta vau na cha e ta. Ri ba su na hi kha tai to vau ma cha e, a hi sa ta to ne. Ri ba su na hi Khazoh to ta vau tla vi. Bi khai ta ma ne chi. Ama di ko la Khazoh cha ma ne Satan ne ta. Ma ne test ne ta. Kho le ma test ta khe cha Zawba le test. Abraham le test hi. A kho va ma test hi ta khe cha. Na zei ha message sa la. Na pau ha message sa la. Cha ta na cha ta. A hao zao du ta ma bau cha la ta ki na bau cha sa la. Bau na pi ve vai ne. A ta ne. Ni pa sa si zao hi. Kei cha Zawba le ta vaw hmô ta. Tha ta bau na ma va cha mi hi. Vaw pahnei me kha. Kha ma ta khe la fo no la ma thi khai la le ta. Zawba fo cha no no cha ta. Khizaw le ta mi pha sa si chai ba. A ha tai ta vaw pi le li ba. Fo cha no bau na na tei khu he ta. Double blessing na hmô he cha mo. Cha nei. Bau na na tei khu he ta. Thei kha ta ki hi ta, mi pha sa si he, pha ha ka lo na am di ko la. Mi pha sa si la ta khei chi ve he la. Ko ma ta khe la, khei chi va. Na. Cha khei chi cha mi ta cha chi he chu lo ta. Pangi si li ta ta me phu pha che ma na bo me he to la cha tlu a nge cha the the me u la na nge ve. Ye the the mu hi, yo si lem chau ve ne, ma zam sa sa chi tau cha. The the mu za la pa ha za ke, ye ku ku la ro me. Ye ku ku le twe la ro me ba tau cha. The the mu a khe ya chi, cha cha mi ta nge, vo pangi si li, pa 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 chong ya vo to the chi je. Pha thi na, pha thi na na. Khe chi te he, mi pha sa si zao le chu a ho ne. Na, ama mi pha pa, ama sa si pa, khe ma chi pa che chi ne che kha. Na la di ko hi na vau ba pha. Ta ba tiu tai hi ta na, am palôh ru chu su hi pa kai thi he. Na. Ama di ko la, ama mi pha li chu lo he ta. Mi pha chi no la ta khe ma chi ve thai ha na ba. Na, Krista na ni ha, a ni ha tla na cha khe la, khe ma chi the na he. O ho ho la, a hme na zo, kha ma châ kha la liata a chhôh sôh liata pahnei khei. Kha tlu no kha na, khei ma chhi khu hi. Chavâta chata khazia ma khei chhi chata khei la. Hnei pha sa sie chô khei chhi khei la khei chhi chata. Hnei chhi ha chô kha cha chô Khazoh rônah na sai châ khai pi ta. Heta châ aw ta dum he na pi la kha khei chhi awpa ma châ kha khei chhi chai châ ne. Ta chô kha. He bie khai le chô heta ama hmô cha. Chavâta chata a reikhei cha. Khua ma châ ta khei tlai chaina hi ne. Mei leina châ e. Tlai chaina mei leina châ e. Zâ he ama hnôh la lei kha, Tennessee la, Pupi Exchange kha zu ta, ama hawtuh kha, daihti aw chi zâ la, zâ la do thei pa khao pi ta, he lei he ta, pho kha, ama ei ta zao he, ama kei khai lei chô ta, ama ei ta he, tlao lai chi lei ta kei, pha ne cha khei ta, ama ei tlao me ta lei kha, na du khi lai, mei lai, mei lai lei, ei tlao to ta, ama u lu cha ya tho, i kha lei, cha pa lo va pi ta ta, ama mei lai, che, ama ei pha thi tlao lu kha. O, Mara pho zao ta, hi ho ei pho zao ma za hnei thei ta. Chi tu pho pho ei zao se chi ta, lei he Tennessee mi ma kei ta, pa khao pi tlao zao cha va kei ta. La na thao ya na ta li biu na. A cha na ta ka bo ki cha la, chi tu pho pho zao, a ei pho thei na. O. Zâ lei kha va khi pi ta. Ei thei cha lei ta, thla no cha sa la ta ki e, a bo khi pa chi lei ta. Chi tu pho he, chi tu pho pho he ma me pho khei cha, a ta va ta. Vaw pi ta zy kha, a pho cha no no kha, birthday zao cha pa ta ta. Thla cha na ta ka hnei pa pi ta ta. Ama ei mei chi pi cha. Che pho tu va ta. Chi tu pho pho na, na ei he khazia ma na pi fu lu e, na ei cha. Thla kha na thao thu, na zao thu, na pi e ta chi. Cha lei cha cha khao na pi e ta ne. Hala, hala, la, la, vaw pati patao lai, vaw pati tao lai, vaw pati tao lai ta. Ki ta thla kha thao kha zao thu pi he a bu. Ai, che, ve no a ki na pati tu cho hla, ti tu pho sa va na tei ha ve. Na pao thi na he ta na. A reikhei cha. Kha hawhpa baohna ma tei zao kha, Khazoh to na cha. Baohna ma tei zao he palai khi cha vei. Baohna ma tei zao he, kha baohna ma tei lei kha bu ba khi ta. Khazohpa rônah na cha thei no cha ta. Ama hei na ma ku li awpa aw cha vei. Chi tu pho pho cha kei a bie nge chin va ta. Ngiapâna kô lei cha sei chak tei hawhpa, a ngâ chi tei hawhpa kha cha. Ama he bu ta vaw bai chak khi pa cha. A châ cha America lei aw Mara pho pi he. Khazoh ta baohna ma ne vaw pi lai ba ta. Ama kei thao lai ba lei he. Ama ei lu ha ya chu lei vi kha sala. Kô kha kô nei lei a kô kei thao lai lei. Ama pa, he lei, ama pastor Philip he, England kha la khi va tlao. A vaw tlao cha. Kô ki kô ngâ la ki kha va tlao na ha la he, i kha, a va tlao he, research va tu lai he, ta vaw tlao la he. Kô ki kô ngâ chô lei England kha va tlao nei ta. A ha la England kha va tlao nei, a lu tla vi ta. Khu ma nei na cha, ama ne sure chi la ta pi ta, a rei ta cha, he ta rei. Kha nei ta vaw nei cha, mei ngu no he, ei chô lei kha special facility vaw tu e ta, vaw sao mu vaw tu e ta, ama ne vaw dao lai. Cha to hotel a ba zun cha khe, che khai mei ngu no zao vaw cha lai. Cha to e, ta za pi nei zao cha mo la, da zi khai ha. Na, khazia ma pha ta khe, a khao nei la tlao khai. Na, ta khe ta vaw phi ta. A ha la vaw nei cha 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 ta khu ve ta. Za ne pi a lei khu khu a vaw aw ba. Za ne hi pi, a mei vaw vaw aw ba. Cha to, lei sei la khao pi, airport lei kha cha haw vaw aw hi. A khao nei za pi nei, a khao nei la vaw chi ta pi aw tla khu va. Ka tai la ma vaw khai ha, pahnei tla khu pi. Khu khu England kha cha mo, la kô sa ngâ la England kha cha. Khrista kha cha tla khu pi, a li tla li tla ne. America chô e cha cha lei ta nama chi cha e. To kha ta vaw hi ta. Cha lei ta me kha pha na va, a la pa vaw khei cha, cha hi ta ta. Kha Asia Minor to ta zu chao pho no khi ta. Cha rei thi lei ta vaw aw ama cha va kha ta. Ama zakha sa na da kha, tho ta ama feeling kha vaw kei ra. Kha na kha ta, ama ra ru tu va ta hi ra mo tlao cha ta. Kha ra mo tlao na kha ta hi ra u lu lu hi. Kei thao na sai ma cha mi hi ta kha vaw mo hi a cha mo. Che te mo kha thlai, te mo kha thlai ma kha cha, kha haw dum hei lei kha nama kô aw khai ta. Me kha la na mei pi, kei thao na la ta saw la ta kei thao na mei pi, kei thao chi. Ama di kô thao la ma mei ta hi zao na khei ta vaw cha ba he ta lei di hi pi mo e. Pakheina ta kha kha zao na, kha kha mei zao na cha pa sala. Pakheina ta kha mei, ama pao Khrista lei ta u no zao vaw cha mo la pha thi da lei kha. Ta ta kha mei kha palu la thi na. A chei nga cha. A reikheina cha he America he cha haw dum he ma tlao lai cha. Chavâta cha ta pathaihna, mei leina, reipasuna ma chô lei ta. A he li he pi mo. A he haw chô ta ama tei thi pi mo. Bu ta sô na thi zao vaw hnei vei sila. Khazohpa pie awpa a tei vu su haw su kha zao ama pie lei khe la. A ngia chi nga sa. Pachâ pi. Chata he ta sônathi ama hneipa paohnâ ama tei ta zy he, ama chhôhkha châna, ama vaih châna ta, ama china phei châna ta, Khazoh châta ama hmâ thai lei khiah la, a hmâ da ama thai lei khiah la, moleina reipasuna châta ama hmâ khiah la, Khazoh ta thata palôh papha kaw na. Keimo la hmâ hei ta khiah hmâ thai, hmâ thai chi ba. Thei kha hi ta, ama awnano su kha su kha na volleyball palei na le hmâ vâ na ma tao e. A châ cha volleyball a zu na kha a tao ta ta. Ki pachâ nei na palôh sa ba tla. Zapi nei mai kaw, zata nei mai kaw, volleyball palei vaw the pa la ma ta na chei chi na. Su kha su kha va Khazoh su va the ta va le pi. Khai ta la pachâ tao e. Cha hawh dei hmei zy hmâ châ le pi ta la pi mu ngâsâ le he. A sôhnâna da zy he thata chu pi mu. Khavâta khata he liana he ta a khâ ta, khizaw hmei a vaw tlai chai tla maw ha vâna he ta, khizaw hmei liata vaw lie tla maw ha vâta, 835 vaw thi hi. Zawsua liata Khazoh bie a vaw tlô pakhu na khata na, e khai ta ta a ri to haw a tao pakhu to khata, Ai khihpi cha ama pahnie khu e, Kanâ râh ama hnei thi. Tahpa he, he su liana he ta ama hmô. A miathôhna liana he ta a vaw reikhei ngâsâ hi pa cha, Flowing righteousness, လွတ်မြောက်ခြင်း, လိုက်လျှောက်ခြင်း. Pathaihna lâ liana he ta pie awpa. A pathaihna lâ ta pie awpa. Khazoh he vâlyuh châ za tah ta, Mawsi aw, na Izarei mo zy Izi seichâ tawhta thao papu aw ta, a cha hmâ bâ na, tah ta, a ku nei liana khata, khata ma ku e, tahpa kha bie khai liana. He liana he ta, Biephu 3 tlâ 5 liana he ta, Exodus, Puphaina 3-na tlâ 5 liata hmô pi ta. Râh pathei liata, Mawsi he a pupa Zethro mietaku ta vaih na ta, a pho chanô nata ama hlaopa vâ khata, mietaku vaih ta, a kaw pali lai ngâ liata, a bie patlâna ta, liana he ta mi kha e ngâ ha ta. Ai, khi khi dei ma, cheibu khi tlô hli tlô vâ, mi ka ngâ tlô. Khi khi dei ma ta, a nei a chi vâ khata vaw ta vâ hnei ta. Khana khata u parei ngâsâ ta a vaw cha, khata ma Mawsi liata u a vaw ta khiahta cha, na vaw hnei ka, na vaw hnei ka. Na. He liana he ta, take off your sandal. He, na phikao he pahlu ha la. Na phikao pahlu ha la. Na dyhna su kha na pathaihna su châ ha ta. Na dyhna su kha a pathaihna su châ tlôh ta. Chavâta cha na vaw hnei ka la, na phikao pahlu ha tah la ta. Khazoh ta a hmâ bâ aw châ khiah la, ama moleina pho hi zydua ta pahlu ha la khei. A thao ta thao phai ha khei. Ama châna dyh hmei lei thao phai khai la. Hmela thei chi ta kei, a ha tlâ he ma ta bie khai sie a kaw kei ngâ ma phone a pi ma awpa. Kha liana khata ama sâpa professor pa pakha ta kei cha, phikao hnei liata, phikao si nama thu khei cha, nama thu phikao haw vei ta. Phikao nama hnei haw tu khei ma. Phikao si cha patlô na ei chi ta a ngia thai ma ma. Pachâ nama châ ha tu lei, Krista nama hnei ha tu lei. Bie khai chu di chi za vei ta. Nama chu nama thaina nama pheina la kha, chapaw sapa pho sana la ta. Khazohpa awnanopa sapa pho sana la, a châ khai za cha ma. Chavâta kha khata cha khao di chi châ vei. Ama deikua la pachâ châ haw ta, a khei tao khei la, ei sa awpa a hluna da. He building he mei chi. Mi ao, ti ao, chatawhcha ceiling ao, a chakhu ao, air condition ao, electricity ao. A department hluh chi haw khata. Khazohpa châta raihria awna vei a pi aw lei he. Khazoh bie khai chu aw no zydua ta chu kei khei khei chi. Hria awpa hluh tlôh ta. Cha ma hria aw deikua cha, Khazohpa ta hria awnapa su, position a cha pie ta lei, maniah pie ta lei he ta, ama tlô thai haw na châ khiahta cha, cha cha Khazoh mei paraona sana ma châ e, tahpa he a vaw bai châ khei ngâsâ cha. Khavâta khata, he liana he, na phikao pahlu la, na dyhna su kha na pathaih châ. Na aona su kha na pathaih châ. KTP chhituhpa zy ama ta lei he blessing pie ngâ no zy, nama dyhna su he pathaih su lei he, tahpa he pahno aw peimawh. Chatawhcha he ta Zawsua liana chhao he ta bei 5-na, tlâ 14-na, 15 lei he hmô hi pi ta. Khâ ma ma hmô ta khiahta la, Zawsua he Zeriko va tuhpa awna chôta liana heta, a tlô hlâta liana, ku a va tlô hlâta liana heta, vâlyuchâpa chaichi chhao ta vaw dy chi heta. Chana Zawsua ta mei ta, na, a bie pa, a chare la a châpa chi ma, kei la na châ ma na châ, tah khata a khei hih ei. Aw, a châna, na la châ. Khazoh ta na vaw la he bie va chei la. Aw Zawsua aw, na dyna su he a pathaih su châ vâ heta, kharai châ sala, na phikao pahlu la. Na dyna su na pathaih châ. Kha phikao kha he, ama kao phikao he reikhei châ vei. Mei leina ta maniah a khu hapa, mei leina kha pahlu a peimawh ei. Chatawhcha Khazoh ta a hmâ ei, Khazoh ta a khinarâh kawna chata a hmâ khei châ ei, tahpa he ama hmô. Ama palihna liana he kô ama hmô ta khiahta la, mei leina pa bie reih chakhao chakhi zydua la he, a zy hnei vei. He liana heta Timawthi bei 2-na liana heta, bu ta 7 la pao vei kha mi mei ta khata, kô ama hmô ei tah khiahta cha, heta reih, biethlâh thlipa zy chô liata ama ei lei nawta, Khazohpa lâ liata ama hei sai lei nawta, a pha cha ma ta, a pachu ha ma vaw, pachu ha ma vaw. Cha pachuna cha, kô ama mei ngâ la tawh cha mo la southern tree. Biehrai ta a châ khei tuh pi na pa, pachuna bie he na reikhei tuh pi cha. Biehrai cha za reih pi ta ama pahno, ama deikua la a reikheina tuh pi pa southern tree, a reikheina hmeiseih thata pachâ pi. Chavâta chata he liata ama za mei ti te Timawthi bei 2-na tlâ kha 14 liata ama hmô he cha, kha cha khiahta cha, nama ei liata chhao heta, Humenia ama tahpa na Phileta ama tah chhao heta, pachuna dei leina ama pachu ei ta. Kha ma ama pachu ei tah khiahta la, thawhihna aw vei. Kha thawhihna kha, kha daihti liata kha na châ ta, a ha daihti châ khao vei. Kha daihti liata pha hnai ta, a ha daihti pha hnai khao vei ta nama pachu ei ta. Chavâta chata, kha hawhpa pachuna zy kha, ngiapâtuhna zy ngiapâna liata parao ta, ngiapâna liana heta a parao hlei khao ta, kô hawh ma ama châta pha hlai leina châta khiahta la, ama leidiana lâpi na ngai ei, tahpa he, he liata chhao hmô. A châba china lâ liana heta, ama pachâ aw lai awpa a khei ngâsâ cha, a châba china ta a vaw reikhei cha. Zawhana bei 2-na pa tlâ 6 tawh tlâ 7-na liana heta, Zisu hmeina a tao tyh cha he hmô ei. Khataih liata ma tah khiahta cha hawh rai ta ma vaw pa, Kena liata a hneina kao chi liana. Kena liata a hneina kao chi liata Zisu hmeina a tao cha kha vâ ma tao tah khiahta la, a bu hawh vâna tao ei ta. Khata ma tao ei tah khiahta la, tao chakhao vei ta, a daihti vaw tlô kha na, a tao ei. Zisu he ama kheina dâh hawh tao thei vei. A paw tawhta taopa tahpa bie a vaw lei ta Zisu ama tao chhao ta, a tao châ vei. A paw reih a ngia la tao lai. A paw ta tao la tao la tao lai chhao. Chana kha a mei patlâh lai. Ama no, a thei lei zy kha patlâh lai. A phaw zy patlâh lai. A chi lei tlâ lei zy a thi tei kha pathao lai kha. Khazohpa tawhta hmei tao theina, a paw tawhta a vaw tlô tawhta tao thei ta. Chapaw liata hmei tao theina aw ma tah khiahta, no, aw tlâ. Khazoh deita a hmâ khiah deina a tao thei. Ama chô liata a ru na la thai ei, tahpa he liata. Kha Zisu ta, Kena liata a hneina kao chi liana heta, hmeina a tao cha kô ma tao ei tah khiahta la, kha liata ama deipa kao china liata ama traditional, ama daihti liana heta kao china tlôna châ khiahta cha, uain zy ama za dei tao kha na, châ hawhta, tikaw patlei ta, a papô ei ta. Kha ti kha za patlai chakhao aw ta khei vei. Kha vâ ma tah khiahta la, patlai chakhao awpa pô kha a lei bie kha, pasi tyh leina châ khiahta cha, a vaw thlu awpa ti kha, kha bie a pua vâ khata a pua khai ha na cha maw. Chavâta chata bie kha pasi tyh haw châ ta. Cha pasi tyh haw ta a reikhei cha, ama sawpa pôhpa thlawhpa ama chô liata aw zydua la pathai tyhna peimawh ma. Chatawhcha na Khazohpa vaw tlô haw ta, a rôrôhna a la thei a tah. Kha, kha na khata, ama dâh rao tao haw ta, kha bie cha vaw pasi, vaw pasi, vaw pasi, vaw pasi ta, ama pasi khai ta, kha ti thei ba tei, ti ama thei tao khata, Zisu ta kha, khati kha, vaih lâta lie sy, bie a pie khata, vaih lâta a lie. Khazoh bie, Zisu liata vaw tlô khai ta khata ne, khati y kha, a pôh thai, nei a nei kha vaw pu thai, tahpa kha hmô. Chavâta chata, keimo he, he khizaw moleina reipasaona a hripa Sâtâ he, ama palôhru lâ tawhta maniah parao chi. Ama hmôna lâ tawhta heta maniah parao chi. Ama thina lâ tawhta heta maniah pakai chi, maniah parao chi tahpa, a hripa Sâtâ liana heta, ama y kha pi. Maniah pahnie thei leina ta, ama pie aw, ama pahnie thei aw tlô, ama tah ma hri aw pi mo. Cha liana chata a la vei awpa châ ba chi liana heta, cha kha cha, Khazohpa thlahpa aw thei nawpa cha heta, ama palôhru ei chi he, pa a bie vaw. Khazoh ma ta ei châ vaw tlô awpa khichhai. Keimo pakhao pi za zao châ pi ta. A lei he nâmo ei si châ chi ta. Nama ei chi ne nama pahao lei kha cha ama ku ba da. Ama tlôna aw khu lei cha. He Khazohpa a pôhpa, Zisu ta a pôh ta maniah pahmâpa, chapaw pôh pi. Ama palôhru pa a leina cha kha kô, Khazohpa thlahpa a tlô thai aw, a ne thai aw, a aw thai aw. Chavâta nama palôhru ei chi pa a na pi mo e. Cha tawh heta, a liana heta, ama pachâ china pa zydua ta lei he. Khata ama pasi haw e, tah kha la. Khazoh bie ta nama pasi haw e. Thlahpa lâ hmei cha, ti ta pasi thai vei. Mi ta pasi thai ra vei. Thli ta pasi thai ra vei. Thlahpa lâ liata hmei cha, Khazoh bie ta na pasi thai e. Khazoh bie ta pasi khai la, pachâ pasina zydua ta lei kha. Khazoh lâta ku ha bie la. Bie aw pa ha bie ne. Maniah ngiahthai ha bie la. Ama parao ha bie ne. Maniah ngiahthai ha bie la. Tah he la Khazoh bie ta haw ta. Ama ku haw ta pi mo e. Cha kha cha a pathaihpa hmâ tlâ aw cha nama châ e. A châ ba chi liata. Keimo he cha Khazohpa pôhpa ama châ haw vâna heta. Khazohpa pôhpa maniah a pavaosapa pôhpa he. Keimo kheina dâh hawhta lu kha tlô ta hmâ bie kha vaw. Khazohpa kheina dâh ta hawhta hmâ thei ta. Âmo rônah na châ thei nawpa châta. Hmâ thei bie la tahpa he. Ano Khazoh thâtihpha bie lâ tawhta hmô kha ta pachâ khei aw ta. Ei vaw chi pachâ. A reituhpa nata nathlietuhpa nata eima ngiapâna liata thatlôna laiseih na châ thei nawpa châta Khazoh ta thei ta baona maniah pie mawh sy. Amen.